Good morning, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you so much for being here. I really appreciate you. Do not forget to subscribe and join us. Today sekumgidi mums, umgidi ose-Cape Town kaLolwethu. Thembisa ke usisithembisa Mberhe wenzela uLolwethu umgidi. Usisithembisa ngumuntu omhlophe uligqirha, unamathwasa wakhe ayi-11. Naye lo muntu wenzela umgidi uLolwethu naye uyathwasa naye. Usisithembisa ube nevision yalo mgidi. Uye waxelelwa ngabantu abaphantsi, abantu abadala ukuba ufuneka ube nini, fanele uhambe njani, fanele uthini. Ibhajethi yakhe ke xa iqala uthe ibhajethi 200,000. Abantu abadala bathe lo mgidi fanele ube mkhulu kakhulu. Unabantwana babini ke uLolwethu lo, uNobizo plus naye lo mncinci usemva koLolwethu naye uNobizo. Abantwana bakhe nje bonke bathathe enyaweni lakhe. Uye wathi kumama kaLolwethu, uLolwethu close kakhulu ke kwi-grandparents zakhe. Ndiyabona ixesha elininzi ukhuliswe zizo because utata wakhe kuthiwa wamkhanyela esiseswini. Utata wakhe bengekho ebomini bakhe. Uye wavela ke xa esenza ugrade 12 kodwa ke khange aphinde ahlale. Uye waphinde wanyamalala. Kuliswa abantu abadala kakhulu ke kulo mgidi, yonke into kuthiwa ifunwa ngabo. Uye wafika ke uThembisa Mdoda mbele umushe. Uthe efika nje kweli khaya kuthulekile, akho kwamntu, akho kwanto yenzekayo. Wadibana nezibazana nomntu omnye oye kwacaca uba kudadobawo. Ingabo bobabini qha, akho mlilo, akho ntoni, akho bantu, kwanto nje iphithizelayo. Ke kusadutyelwa isidudu zotywala ke uThembisa. Sibazana lethu ke into eliye layithetha xa lisohlala phantsi noSisithembisa liye lathi liza kwenza kangangoko linako lenzele umntwana walo angahleleleki, angabonakali uba yena akanatata, wenzela uba makafane nabanye. Yandithatha kakhulu ke le nto leSisi beyithetha uba i-single parent akukho lula, uzazijwila ijacu shem ooyina bethuna. Wayicacisa kuzibazana into yalo mgidi uba idekho, yonke into nee-colours zedekho neento abazazinxiba, ii-colours abazazinxiba ziphume kubo ebantwini abadala, ebantwini abaphantsi. Ndiye ndambona uba uSisithembisa engathi akayithembi yonke le nto uThembisa Mdoda. Wathi hayi idlozi labo listrongo shem. Ke ngendlela athetha ngayo kuzibazana silindele ingxikela yomgidi uba uthi yonke into izawuba khona, kuzawuba khona nee-bikes ezizayolanda ubhuti okrwala ezirobhothini, kuzawuba khona nee-guards, andizazi bezizawugada ntoni. Bazana ke ibhajethi yokuqala ebethe ibhajethi eyi-200,000 xa ishow iqala, but xa ihlala phantsi noThembisa wathi ibhajethi yakhe ithi 100,000, so yehlile. Kodwa ke ezibalulekileyo zikhona. Uthe inkomo ikhona, iigusha eziyi-15 zikhona, iintente eziyi-4 zikhona plus nedekho. Uzawuba mkhulu nomgidi. Kukho nee-bikes ngapha, kukho nee-guards ngapha. Phuma ke kwaqala eshophu kwayojengwa izihlangu. Baya kwishophu e-expensive, very expensive, but ubonise uzibazana engenalo nexhala, engenalo newari encinci. Ibingudadobawo nje noSisithembisa Mdoda abantu bebenestress, yena wabengenawari. Kwathathwa isihlangu se-5,800. Ha-e udadobawo wakhala kwesi sihlangu wathi si-expensive kakhulu. Ndiye ndazibuza ibo udadobawo yena ukhupha malini, utheni ezamxelela uba esi sihlangu si-expensive, utheni eleta ezamlawula ngemali yakhe. Utshilo udadobawo wathi makukhe kumiwe ngesi sihlangu sale mali, makwenziwe ezinye izinto kuqala ibe sesokugqibela sona nyhani sayekwa ke esi sihlangu. Khange ndikholwe ke ngoku, ndabona uba ikhona mani ingekho into engekho make sure up. Utheni lo sisi ezoxelelwa ngudadobawo uba makathini, naye evuma. Andithi ibhajethi yeyakhe yaziwa nguye, nguye umntu ozaziyo uba ufuna uthini. Ngoku udadobawo uthi masiyeke kwesi sihlangu naye nyhani uyasiyeka. Umnqwazi wam uye waqina apha. Kwaphunywa emveni koko kwayiwa enkomeni kuyojongwa inkomo efameni. Uye wahamba kuzibazana wethu waya eofisini eyobhatala inkomo kuba inkomo besithi besiyikhethile, so ebeyobhatala inkomo. Washiyeka kuSisithembisa nodadobawo. Waziqhaqha udadobawo ifayile esoshiyeka noSisithembisa Mdoda. Watsho into yoba ibhajethi akayibona, akho bhajethi yalo mgidi. Wabe ecebisa kudadobawo uba kufuneka kuphungulwe kwezi zinto ziplaniweyo zingaka, kwezi gusha ziyi-15 bekufanele uba kuyaphungulwa kuzo, nakwezi ntente zingaka zithi ziyi-3 or 4 bekufanele at least mhlawumbi zimbini.
kuzanywa uphungulwa because yena ibhajethi akayiboni kakuhle. Ubona ngathi uzibazana lityhala ngesifuba libe lilodwa lingenamntu wolincedisa. Behambile ke beyobhatala inkomo uzibazana uthe xa ibuya wabuya ephaca engathethi into uba inkomo izawuthini, izawudiliva nini. Uba ndibhatele, hayi sigqibile masihambeni, izawuhamba namhlanje inkomo iyodiliva or izawuziswa kusasa. NoSisithembisa naye wathi nam ndiye ndabona uba mandithule ndingabuzi xa ibuye ephaca engenayo kwa risiti ithi inkomo uyibhatele. Niyabonisa ngathi lo sisi uyafosta, ubonisa ngathi uyafosta, uyazifuna izinto kodwa indlela akanayongo. Or kufostwa ngabantu badala kuthiwa i-information iphuma kubo uba makuthini. Bengamniki imali nje ke abantu abadala abo uba akwazi uphethe ezi zinto azenze ngale ndlela abazifuna ngayo. Lizibazana xa belicebiswa ngudadobawo uba maliphungule kwezinto zingaka, lizibazana lathi sekuleyithi akunaba saphungulwa nto. Ndanethemba uba hayi kusho ukuthi sekubhatelwe, yonke into seyibhatelwe, mhlawumbi idekho nemfuyo neentoni sezibhatelwe. Into kwahlala ke kwi-family meeting still udadobawo usathetha le nto inye uba makuphungulwe lo mthwalo mninzi for izibazana, makuphungulwe ezi zinto zingaka kuthethwa ngazo ziplanwayo. Amile udadobawo uba le mali kuthethwa ngayo apha ayikho, le bhajethi ingaka ikhozayo ayikho. Wabonisa uzibazana ingathi akathandi ke ebusweni, nambona etshintsha ingathi akayifundi le nto yoba kuthiwa makuphungulwe ezintweni zakhe. Nyhani ke izibazana lonke into seliyiplanile, mhlawumbi bona abayazi. Andithi uyazenzela uyedwa bethunana, mhlawumbi yonke into seyiplaniwe bona mabamthembe. Following day uSisithembisa uye wafika ke izibazana lethu selilungise, lihleli esitulweni lilungisa into yegift, lithetha ngefowuni. Labe livuya lisithi igift liyifumene, igift yomntana wakhe, ibhedi plus i-TV. Uzawulungiselela uyozithatha. Wabuza kuSisithembisa enye nenye into ithini, kuzawuthini, kuzawuphekwa ntoni, kuzawuthini, kuba ngathi kuthulekile. Wabe sithi uzibazana igrosari ayikabikho, kuzawuyiwa kuyothenga igrosari nini namhlanje ngale mini yomgidi. Ifanele ngo-10 uba ilantuza ikrwala liyafika kodwa kungabikho grosari, funeka kuyogrosarwa. Utheni engekho ready nje lo sisi? Fike ikrwala yabe imvula yaseKapa inetha labe lingena ikrwala. Sithe xa siboniswa ke iintente, it's not make sure ziphi ezi ntente bekuthethwe ngazo. Azibonakali ezi ntente bekuthiwe ziyi-3 or 4 kude kuthethwa ngazo. Sijonga idekho nedekho, hayi uzibazana idekho uyazenzela udibanisa akudibanisayo. Xa kubuzwa abantu bedekho uba baphi uthi bakhona phi, benzani, bangazokwenza le nto fanele bayenze. Kubuzwa inkomo ayibonakali, iigusha eziyi-15 siboniswa igusha enye qha, igusha umphoqaphoqo ezilelele phaa inethwe imvula. Asiboni nkomo le bekuthiwe ikhona ibiyobhatalwa, iphelele phi? Bekungabhajethelwanga lo mgidi, ibhajethi ibikhona but ibingekho ngale ndlela ebeyikhwaza ngayo lo sisi, ibingeyiyo le ndlela ebeyitsho ngayo. Ke ngoku ingxaki wabonakala njengomntu ongenanyani because nezi bhayiki ebethe kuzawubakho iibhayiki khange kubekho bhayiki, umntana uzizele uzibuyele, khange siboniswe ezi bhayiki ezibe khona. Iigadi ezibethe kuzawubakho iigadi azikho nazo ezo gadi ezo. Lizibazana belithe lizawunxiba ii-colours zeento abazazinxiba zikhona ziphuma ebantwini abadala, khange sibone nto azinxibileyo. Ebezinxibele nje iimpahla zakhe, ixesha athe wanxiba ngalo wazinxibela nje umbhaco wakhe obonakala uba uphuma ewodropini, awukhange uyosikiswa. Umlilo akho ntoni, akuphekwanga, akho zimbiza, ayiphucukanga ke into yaselokishini. Lo sisi ebesenza umgidi apho ubonise ngathi ebengekho ready for lo mgidi wakhe. Uzibizile izinto, ziinto ebezinqwenela ezi ebezibiza apha, yonke le nto ziinto ebezirhalela kodwa yena amandla ebengakhange akakwazanga ufikelela. Asimbleyimi ke because uyedwa, yonke le nto uyenza yedwa. Ukwenzile anamandla wokwenza, wenzela umntana akhe uba makaphume abuye kodwa ngokungabi nanyani oku.
Kaloku xa ungakwazi ukuyenza into awukwazi, akho mntu uza kubetha wenza ukwazi uyenza and futhi ube honest uba ndiza kwenza le nale nale. Ungakulinge ukwazi into ozazi uba amandla awunazo wazo. Izinto ebezibalile into eye yabakhona ibe yi-gift yomntana, igift eyibhedi ne-TV. I-TV kha sibone nje kuphethwe ibhedi. Iintente eziyi-4 ebezibalile, intente eyi-1 idekho ke khange ibekho, idekho uzenzele. Iigusha eziyi-15 ebethe uzawuba nazo, igusha ibe yi-1 ibikhona sabona nento eyitshikini. Umoya ebethe kuzawubakho inkomo khange siyibone. Izikuta khange zibekho, iigatsi khange zibekho. Khange khe ndibone ke nabantu xa besitya apha, ndibona abantu besonge izandla behleli. Abantu endibabona bephethe iitoti ngaba bazitshomi, aba bapha ecangukwakhe, aba bahleli phaa ezitulweni abantu abaphethanga zitoti. Ndanewari uba azigrosari ide yayothengwa nanjebe bekuthiwe kuyothenga igrosari. Azuzide wayifumana nitshansi yothenga igrosari kwakwazi uba makuphekwe abantu bazokwazi utya. Lo umgidi ubengeyiyo le nto besiyiqhelile, istandard sinikwe istandard esiphezulu kule migidi kodwa lona khange ufike kwesaa standard. Naye kusisithembisa usithembisile indlela ebekhwaza ngayo, indlela ebenamabhongo ngayo ngezinto azozenza, kodwa ke khange sizibone ziphethakala ezo zinto ebethe uzawuzenza. Ke into ebalulekileyo uba umntana udlulile umgidi, umntana wolukile, uyindoda namhlanje, nantso ke into ebalulekileyo. Enye nenye ke ayisenamsebenzi, ukwenzile ekwazileyo ukwenza, anamandla wokwenza eyedwa. So masiyibulele leyo bethunana. Iitshomi zakhe shem nazo zabakhona zamsapota kwakuhle, nabantu beza banxiba. Naye wahamba wokhupha iimpahla zakhe edrophini wanxiba, wazithi iwigi, wazithi i-makeup, wapha wacula uzibazana, wenza wamnandisa entweni yomntana. Ukwazi ufikelela entweni, ungabozigabanxa, lo sisi uzigabanxile lo wathi uza kwenza okuthile wabe engenawo amandla wokwenza. So xa ungakwazi uyenza into awukwazi, yenza ukwazi uyenza. Abantu ungabaqhathi balinde beze belindele into enkulu kanti ayonto enkulu yena akwazile ukuyenza. And udadobawo oko ebethetha into enye ishow nje isaqala uba ibhajethi ayikho. Uye walila ke wahagwa yitshomi yakhe shem, walila ndambona uba kuthe xibilili, kuthe xibilili. Iyandixaka le mali isetyenziswayo apha kuthiwa yi-100,000 kodwa ayibonakali into eyenziwe uba yeyiphi kwaze kwathini, iphelele phi. I-100,000 yimali eninzi kakhulu and kuphinde kube selokishini iindleko azikho zininzi kangako. Ezi zinto zonke bezithetha kumele ngabe ukwazile uzenza kule mali. Okay, thank you so much for watching. Let me leave it here for today. Until next time, ndiza kunibona. Thank you. Do not forget to subscribe. Till next time, bye bye.